Ja? Halo? Dobar dan, kako ste? Dobar dan, ko je? Ima li tanje? Ko je? Ima li tanje? Opet ti zoveš. Slušaj, djete drago, nemoj više novi broj zvat, nema tanje, zaboravi da postoji uopšte. Ima li tanje? Dječko, rekao sam ti fino, nemoj zazrat više zvat telefonom ovdje, nema tanje, postaješ napuran, jesi čuo, nemoj više da zoveš. Ima li tanje? Slušaj, jebala te, nema tanje kad ti govorim. Nemoj više zvat, ima li teb mame, jes čuo? Ima li tanje? Ima li teb mame, daj mamu vamo da ja nešto kajem. Ima li tanje? Naporan si, dječko. Ajde zađi na konak pa da vidim onda pa aj sa mnom, nemoj tanje više dirati sva padat. Aj tanje, ima li Jes tanje? čuo, nemoj da ti ja dođem tamo pa švit, pa zube ću ti štopati, jes čuo djete drago. Ima li tanje? Nemoj mi, ojebo li ti Tanja da ti jebo i sve živo i po rodu i po broju, jes čuo djete drago. Babo, što galamiš? Hajde ti bježi djete u sobu tamo, hajde. Nemojte, spusti tu slušalcu tamo kad ti govorim. Ima li tanje? Nema šalje, spusti taj telefon, oduzmi liniju, jebote, konca jebo, u čmor. Jesi čuo djete? Ima li tanje? Ide go, ma jebo, ja ću ti poslat ja miliciju na vrata. Miliciju si ja poslat, Tanja, idi dones mobilni, zove on je od mobitela 92, pa će djete vidjeti s kim on ima poslaješ, čuo moli? Ima li tanje? Pusti tu slušalicu, jebem li ti, da ti jebem i rodi bro, jes čuo?